Hola, muchas personas hoy en día sufren de una condición o patología que se llama bruxismo, que refiere a una contracción o una fricción involuntaria de la mandíbula, de los músculos de tu mandíbula. Las consecuencias de esto pueden ser muy variadas: desgaste de tus dientes, inflamación, limitación del movimiento de tu boca, incluso dolor de cabeza. Y lo más común es que en nuestros tratamientos tradicionales nos encarguemos solamente de tratar los síntomas, pero sería importante preguntarse qué es lo que lo ocasiona. Las causas son súper diversas, pueden ser cuestiones físicas, emocionales, sociales, en las que estés tú metido y que no puedas resolver. A esto le podemos llamar estrés. Y si bien tu cuerpo está diseñado para lidiar con el estrés, lo que creemos que es un gran problema hoy en día es que estamos viviendo sin ceder a nuestro estrés. Y el cuerpo tiene un sistema de defensa que va a responder todo el tiempo a ese estrés que generas. Si tú te estresas, pero llega un momento en que te relajas y te quedas tranquilo, esas respuestas que el cuerpo tiene a tu estrés van a ceder. Pero si tú no dejas de estar estresado por diversas situaciones, esas respuestas que el cuerpo tiene a tu estrés las va a considerar como normales, es decir, se va a adaptar a esas nuevas situaciones y va a llegar un momento en que se van a generar o se van a volver un hábito. Entonces, yo creo que lo más importante, además de darte herramientas para hacer ejercicios, es que también controles tu estrés y logres de alguna manera que aquello que ya se adaptó tu cuerpo ceda y tú puedas realmente trabajar la causa de tu bruxismo. A continuación te voy a compartir algunos ejercicios que nos van a ayudar para esa situación. Solamente necesitamos una silla y un corcho. Te vas a sentar. Voy a dejar el corcho aquí. Te aseguras de estar sentado correctamente, porque recuerda que para poder dar mensajes correctos al cuerpo importa muchísimo la postura que tomes cuando vas a hacer el ejercicio. Entonces metes tus manos, buscas sentir tus isquiones, que son los huesitos que están a nivel de la pelvis donde te debes de apoyar. Sacas una mano, sacas la otra, te mantienes ahí consciente de esos apoyos, abres tus piernas a la altura de las ingles, tus pies los dejas viendo hacia el frente, colocas tus manos sobre de tus muslos, redondeando tus codos, y lo que vas a hacer es respirar profundo. Primero vamos a calmar a tu sistema nervioso autónomo simpático, que es el que responde a tu estrés. Entonces vas a inhalar en 4 segundos por tu nariz y vas a sacar el aire en 6 segundos por tu boca. Y lo vas a repetir por lo menos 6 series de 10 segundos, o sea, 1 minuto. A continuación vamos a relajar un poquito los músculos que tienen que ver con la masticación y que se ven bastante afectados con el bruxismo. Empecemos en la zona de la sien. Vas a colocar tus manos sobre de la sien, presionas ligeramente y vas a hacer pequeños círculos hacia un lado y hacia el otro lado, pero generando un poquito de presión. Después, con tus manos, vas a hacer un trazo desde tu boca hacia arriba y vas a jalar ligeramente el cabello en dirección al cielo. Enseguida, colocas tu palma de la mano sobre el hueso del cachetito y lo que vas a hacer es empujar el huesito hacia arriba mientras que abres la boca. Después puedes tomar tu corcho, lo metes entre tus dientes y lo vas a dejar sostenido por tus dientes por un ratito, por lo menos 30 segundos a 1 minuto. Eso va a generar la relajación del musculito macetero. No se trata de presionarlo, solamente sostenerlo. Colocas tus manos aquí, en tu pecho, en tu esternón. Vas a empujar hacia abajo, subes la cabeza y lanzas la mandíbula hacia adelante. Y por último, con tu dedo índice metes el dedo en la boca, recorres tus muelas hasta atrás, vas a topar con un huesito y después de topar con el huesito metes el dedo por dentro
y presionas, vas a sentir una cuerdita, ese musculito es el pterigoideo y también se va a estresar mucho cuando tú estás apretando constantemente. Te quedas ahí presionando por lo menos 1 minuto. Todos tus ejercicios debes de realizarlos mínimo 30 segundos y los que se tratan de presionar, como el último que te enseñé, un mínimo de 1 minuto. Acuérdate que la constancia es súper importante para que tú veas un efecto con tus ejercicios.